Kardom don malia tu la sipini la thos sita mene like politics politician atum han mate tu ma PM pen singlok lo la le tum han criticize pon lipo athe pi pon ma upload ang te non rada tum penana tum ka criticize pon alam se neli pudam ji ho neli jong jong gi polam kali ase piloma upload ang te atum ye por tum thek ponong ji taring ko era troxier ni PM Modi je bharot adet pi angkang pi arada tum han ka chuning ripondo je non ke phang ok lit pik khangyang lo ka phang ok abang kai ke pena para khili sinon ki kilit jang ring do la posi alang li rada tum han ka chuning ri kel hen lo kai ke sitaminang li tum langjun ver tu posipo langjun pik tu la pen ke ajat apia phanot aja non le tum social media long same thek long lo penang am jon tu yon wa pi tum same ka phang ok pena jok alang le tum ke close sitame do lo ki thi sitame do lo ase thek lok lo plotang te alang tum hana ke rap pi dun tu posipo lang ki tung dun pen cheng lo ma munit sitame mani bang krep phit lo bang de cherap se roi nang po jon tu yon wa pi sitame ani ke so pena jong nang klo phit lo plotang te lang thala so pi phan same rap dun tu posipo alang hin pen ka chuning ripondo tang te lada ko pilo ke criticize me ke me pik di alama bang ke hok loi litum cherap seroi nang po muni da tum pulo tang te jon tuyon war han same rap nang po lang sita me pinang po lang sita me tung nang po la pen ke litum lang sita me jun pik nang ji pulak ya khenu kali itum phanang ke than me pik khangyang la pen ke lang jun pik lo bang te itum me ok pran han sita me mesen itum me ok sita me smoothly functioning po kidney sita me mesen po arlong edo tum sita me arlong same nang klo po me pik khangyang tang te khenu ke konat lo plo tang te akheng no ke la dak lo je ilitum thek ponong ji government pen kepaklang pon scheme solar project non ilitum kar biang long sitame nang li lo ho asi pinangan adim long kila bang so project start elo solar project aphan thengpi asu ri surya thengpi hector long le long pi jap lo adim na lo pong te ilitum langnam lo pong te thek long ji tumakuru tang ho jaisalmer tang ho lapen belagawi tang ho lapen ke phalodi posipo masih lahai itum lang nam lo pong te google long lang nam lo pong te long ji internet search lo pong te lapen news lang lo pong te long ji tasi lahai adi ma long ke piphan lo pong te solar project aphan in nam si papan jab lo don atu sila bang solar mel ji rada tum bang ke ning kang samsi je paklang lo amena bang ke thengpi ke pat chol lok ke papan lok rada phana bang ke phang ok pik ji lang jun pik tu hemar lo do joy tu po pak se than posipo ke thang bang henu phali mesen same ame na pe namasi ingnam nampi namdur sitame papan jap posipu la ke hala penanga na potum le amena bang ke ara kiling lang pir pasupu phan ke horjun ruidei pu ke thana asona teng lo posi penanga na tum ke pudun do penanga na tum bang ke amena bang e sada chodet sada pang ke chok po sada velo pang ke supu phan da po sada nang nam pidam tha sita chori dei nang ge biri sitame nam dam toipo nang mong ridei to war pen pu hedi ke therdun amena bangge se phaiji asupong no amena bangge ara kiling lang chuji setame asupo phan bangke mongri dei junri dei ko thik la poson thak thak lu posi penang na tumke ka criticize setame do comment along la pen ke lan chot tagali amena lam ki kru I ha athe piamut pi bangge ko piloma pongte hala ana joke panlo no bangke hula island along an setame pangjok ji kunaloma pongte la geli tum ka do ko sami chini ji Andaman and Nicobar island along hala dak sitame shipment port ka semar dam je phan je jada shipment na pale po business aphan lapen ke hala dak airport kang pudam je phan ambania dania tum phan ki pije phan ka sik alam sitame tum kiram tang arju ponong lo opposition leader Rahul Gandhi pen sitame penna an criticize ola bang so putha alang lia dim ma sita humri dam lo Rahul Gandhi sitame lapen ke hala dak penang an tribal sa khaing long so khai same do pusipu hala tuma phan sitame ke pasung da malam sitame nang le rok lo lapen ke hala dak kwana long le lo pong te 16,600 hectares along le sia dak papan japji bahar ya thengpi ang nampi lape hada ke do jon tu jon wara tum phan an bang kalong ka prekterek lap pusipu ase hala dak business aphan lok amena pok phan lok tangka phan lok ambania dani phan ke pa plangi phan lok alang litum hadak pudam po lampen penang na tum ke criticize so lapen ki people sa dakang pulo pong ta thaya dak Strait of Malacca pudu Strait of Malacca pen chi hoi lo pot posipu athya dak shipment akai ke sitame business running boy lo hadake asona son do an hormu sitame international shipment hedi hormu ga che pot hai sitame se hala dak do no pong te tumta chingthur po palam
บางโซเป็นจอกเสียดักบิดุนลาเป็นอิเซียบางแกไชน่าพันเกคาวน์เตอร์ดุนเจียพันปุสิปูไชน่าพันเกคาวน์เตอร์ดุนเจียพันเสียดักอินพูดำโลเดตพันกระเชรัยกอมีเจียพันปอมเมนเป็นเสียดัก16,000ลงเลอเทงปีอิงนำแกปังไทยดังโปสุริยาไอ้นำมาเปียพันบางแกปนหอกลับโปเสียบางโซลัมเป็นเสียราดตุบางแกอันนี้ปุงโลลาเซลิตุมกัชินีดำนังเจียบางแกเห็นเราขุบเปียโปสิตังเตะนำปีนำดูระพันปังไทยนังเนจอนังเนปีนังเนปุโลAlama bangke lah hello pinya ni litum kaci en bom ace the oksigen lake kona pensil long lopong te lake thengpi long pensil litum long pon lo thengpi le ave plotang te litum sitami ave lo thengpi tumong si dolo pong te litum sitami reng dok reng ni dolong po la po si thengpi bangke pinyang ne lo la pen isi pen bangke thengpi ong sa ave delo pong te carbon dioxide pula bang so gas carbon dioxide gas bangke bisi ong jet po lakeng ke det rapan bangke ka phang ok bisi po ilitum ke do bom appear the bangke so look ngyang po la pen penanum ke so nang bat po la so phan ilitum oxygen ke long chot la pukali la da itum thengpi thengprang yong sido olop lo tang telitum tomon kang sam sitami long la pen ke rv sitami litum apora teng pen long thengpi yong sa avelo lo tang telitum rv sitami avelo thengpi yong si thengpi thengprang yong sido olop pang telitum RV sitami longpo lapen ke etum gari motor sitami dopik non appear the long ke gari motor ami hi pen sitami litum han ke so nang palong thek tomon pater thek sitami lahai ami hi am sitami thengpi tum pen jok alang tum pen pang thir pon po tomon ke ter am sitami la phan se litum thengpi thengprang abang ke pinang ni thengpi thengprang yang ko lan chot pokali jontu jonwara tum han sitami alang litum ke do ke thakadim sitami pi jontu jonwara tum pinyar ni na se ke chepachong alang litum thengpi thengprang long se chepachong jontu jonwara tum kona pen se anong lo pong telang tum thengpi thengprang long pen se long lo la pen ke litum pen yang anason ke thengpi thengprang pen se muni ratum sitami long pon lo tang te pinyar ni thengpi ong se ave lo pong te jontu jonwara sitami avelo jontu jonwara tum yong sa vedelo pong te pinyar ni muni ratum sitame itum det ke do wong ke pir the ke chunche la pen ke thengpi thengprang jontu jonwara yong sa velo pong te li muni ratum sitame avelo la so phan se le tum thengpi thengprang sitame rai kom nang ji walam mang ke la lo la si non PM modia bang ke la bang so solar project ka joine pen jok thengpi thengprang long le phare ke rai la pen ke thengpi thengprang ki pi setame rada phana bang ke phang ok pik donatum nang litum kai ke langjun ver tu peni api yong si klubub thek long lop la phan rap dun tu lang pi dun tu mania bang yong scrap bob long te nang tum cherap seroi tu la pen ke kai ke langjun vera he makang sam do balong le do ver tu palang ke isi do isi alo se lang ke kai ke sitame do ver tang te litum ki duk de ra tum ke arni jing tang dam nang ne lo pe he chong dat nang ne lo po he alama bang ke mi pik lo mo thene ligi pu dam ji po bang ke tang te alang li hin ben jong si kapang ok mate global warming aphan lap anakamat tha plo tang te thengpi thengprang aphan kirai kom sigenang thengpi thengprang aphan ki pipede sigenang ji tang te andaman ni ko bar along sitame dak suri aphare along le a thengpi aphan ki pidam ji sai a akam ma se velo lahan lo opinion ni rada tum ka criticize dam bang ke la se pinine li thek pen la se tham pon chotpo karo